Awle, KT Channel thang pia tangtang, etsak tangtang mimal kimte tungah lungdamna thu a thakin hong puak ing ei. Tuni in ah a thupi mahmah Puria a kici Iran gam mi pasal tangvalno khat in ah a gen ahi, a sih kamvai khakna maw, in ah a deih teng a gen khitte amah pen kithat veve ding, kumpite in man veve ding, satlum veve ding cih kithei ahih manin ah amah le amah a nuntakna kila in ah a thupi mahmah Pu Donald Trump i zak ding le USA gamte i zak ding in ah video bawl maw. Tua video a bawl khit ciangin ah amah pen kisih bawl hi ci-in ah gen uh hi. Tua ahih manin ah a kam nunung penpen suak ahih manin ah nakpi takin ah thupi mahmah hi kici thei hi maw. In ah tua gen suk ding hi hang. Tua i gen ma in ah Pu Donald Trump tawh kisai in ah leitung bup ah a minthang mahmah ahi, Pasian nasem Jock Park a kici in ah tua in ah a video a channel ah hong ten in ah Pu Trump tawh ka kimuh pak uh kul hi. Ahih kei leh Pu Trump in ah a zak ding, kei tung pan a zak ding om hi cih dan mate kampauna hong nei hi. Tua hong neihna tungtawn in ah hih ka video channel a en kha na om vua leh Pu Trump i zak theihtheih ding in ah, Pu Trump tawh koici dan kiho thei ding ka hi vua, hong vaihawmsak un ci-in ah a genna pen Pu Trump i nasemte ci diam aw, tuate a za kha na om hi ding ven ah. Tua pa tawh, hih Jock Park tawh kiho in ah, tu-in ah Pu Trump tungah a gen nop mahmah emergency ci ni, a poimawh mahmah thu, Jock Park in ah, amah pen Jock Park i cih pen khatvei gen khin hang in ah, i mailam hun thupiang ding a mukhol pa ci leng zong kikhial lo ci ni maw. Tua ahih manin ah Pu Trump tawh ka kimuh, ka kigen uh, ka i ke ka video a na gen, a na ngaih limlim kisam hi ci ngiat ahi ve. Tua hi in ah tua pen bang thu hi ding kithei lo, thusim khat hi ding in ah ki-ummawh. Bang hang hiam cih leh kuamah theisak lo, Pu Trump bek aman a hopih ngiat ahih manin maw. In ah tua a gen pak hi hang e. Awle, tu-in ah hih i muh tangvalpa ci ni in ah, amah pen Puria a kici hi in ah, amah pen ahih leh Iran gam mi hi. Iran gam mi hi in ah, Iran gam sunga teng ahi hi. Tua in ah bang gen hiam cih leh, tu-in ah ka sih ma in ah khatvei video ka bawl ding a, hih ka video pen ka bawl nanung penpen hi ding hi. Bang hang hiam cih leh, Pu Trump te i zak theih ding ahi zongin ah, leitung gam tuamtuamte in ah a zak theih dingin ah video bawl ka sawm hi. Tua ahih manin ah hih ka video pen ka sih khit ciangin ah mi tampi takin ah na na en ding a, ka gam uh a a om lai mi tampi tak i phattuamna ahi ding ka lamen mahmah hi, ci-in a gen hi. In ah a lem le a tawpna a mai gen, a video tawh maw, suaksak ni maw. In ah nambat khatna ama genna thu thum bekbek ka gen nuam hi, ci-in ah thu thum gen in ah, tua tengah Pu Trump in ah bangbang ahi zongin ah Iran kumpi tawh kilemna bawl peuhmah kei hen cih a thu khatna hi pah a lian ahi ve maw. Bang hanga kilemna bawl uh hen la ci zaw lo hiam kici kha ding hi. Ahi hang amah pen tua dan na hi lo in ah, nung deuh panin ah Iran gam sung pen buai in ah, mipite lungphona neite khawng a gam galkapte uh in ah man in sat in ah, kap lum in ah, tua dan a hih gawp hi ven maw, i theihsa hi in ah. Tua dan a hong om ciangin ah hih tangvalpa Puria zong pen a kihel khat ahi hi. Ahi hang amah pen Pasian i kepna ci diam aw, liamna baina ngah lo bilbel maw. Bangmah thuak kha lo bilbel ahih manin ah, amah pen senpi ci ni, amah pen lemlel. In ah ahi hanga a genna pen Pu Trump in ah Iran kumpite tawh kilemna bawl peuhmah kei hen. Bang hang hiam cih leh ko pen Pu Trump muang mahmah hi ung. Gamdangte muang mahmah ka hih manun ah khangnote in ah lungphona sandah kipia in ah kumpi, tu laitak a kumpi gina lote pen a kido ahi hi, ci-in a gen hi. Tua ahih manin ah kumpi gina lote ko do in ah amau lang dawm lo in that ziahziah in ah, tua ahih manin ah Pu Trump in ah hih kumpi gilote pen a pawl bawl kik dinga kilemna a bawl ding uh pen hi thei mahmah lo hi. Tu-in ah mi tampi tak si khin ta, mi tampi tak si khin ta, mi tampi tak in gam suahtakna ding mah deih a a nuntakna uh pia ahih manin ah tua mi a thatthatte tawh a kiho zawk mawk le pen piang lo ding hi. Bang hang hiam cih leh ko a dingin ah khasiat huai lua hi. Tua ahih manin ah ko le ko a lah ka gam uh ko do zo lo. Ong huh ong panpih a om kei a leh ahi thei ngiat lo hi. Tua ahih manin ah Pu Trump in ah hih ka gam kumpite uh Iran kumpite tawh kilemna kihona nei kei limlim leh ka ut mahmah hi. Ong huh henla, mipite ong huh henla, do in ah gam hoih thak khat a lamzawh ding pen ka lunggulh mahmah hi, ci-in ah gen hi. Khasiat huai mahmah hi ve maw, tangvalpa thugen. Tua hi cianga amah in ah bangci gen lai hiam cih leh, hih Iran-te tu laitaka kumpite phuk pai zo hi lehang, i leitungah buaina tampi tak veng ding hi. Bang hang hiam cih leh Israel a hua mahmah a bawlsia den, Hamas-te ahi zongin, Houthi-te ahi zongin, Hezbollah-te ahi zongin, mate, tua dan a tuamtuam khempeuh pen hih Iran-te i thauh pan ahih cianga Iran-te i panpih pan a huh ngiatngiat uh hi mawk ahih manin ah, hih Iran kumpi pen themcik khat a bul a bal a kilot kul hi. Tua ahih manin ah hihte tawh kilemna pen bawlbawl ding hi peuhmah lo hi. Pu Trump in ah bangbang ahi zongin ah hih mi that, mi gilo, mi soksolol, hehpihna a nei lo mite tawh kilemna bawl peuhmah kei hen, bawl peuhmah kei hen ci-in ah ama i deihna maw, tua pen aman gen hi. Tua hi cianga nu le pate, hih ka gam uh ah nu le pate mahmah in zong khangnote tha pia in ah khangnote lamah pang hi. Hih gamah a kilaih kei a leh kideidanna tam lua. Kumpi nasem le nasem lo cihte a kipan a neu penpen in gen lehang numei le pasal mahmah zong pen kideidan lua. Tua ahih manin ah hih gam pen kilemna bawlpihpih nam ding hi lo a, kap cihtaka kap a kap zan suk a kumpi thak khat hong pian ding pen tua pen ko mipite in ah ka deih penpen uh hi. Hih pen bangzah vei hiam gen khin ing, a hiang ka thu pen kuamah in ah za ngei lo, kuamah in ah thei ngei lo ahih manin ah ka nuntakna tawh thu a gen hi. Hih video ka bawl khit ciangin ah ka nuntakna pen a bei ding hi. Bang hang hiam cih leh ka nuntakna ka lak kei leh kumpite hong pai veve ding a, kuamah in hong dal zo lo ding ahih manin ah, hong man ding a, hong satlum veve ding ahih manin ah, tua veve sangin ah ci-in ah ka nuntakna hih video ka man khit ciang kila ding hi ci-in ah gen mawk hi. Tua ciangin ah a nihna a genna bang ci hiam cih leh, US in ah ka gam uh hong kap henla hong lut uh hen ci-in ah gen ngiat mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh den a i gensa dan mah a, ko le ko a mipi in ah do mah ung, a hiang piang zo vet lo hi. Tua ahih manin ah koi pan hiam khat in ah huhna pen a om kul hi. Tua huhna tungtawn panin ah kumpi pen kido zo bek ding a, bangmah nei lo tawh khutguak bek tawh kumpi do pen piang lo hi. Tua banah hih kidona pen tuma in ah Israel-te tangthu khawng i et ciangin, ni guk kidonate, ni sagih kidonate cihte, tua dan tuamtuamte kidona a misi sangin ah tunai sung tengah Iran in ah a langbawl, kumpi langbawl hi ci-a a muh peuhpeuh kaplup ziahziah a si pen tamzaw thamtham hi ci mawk ahi ve. Cik zet huai tei bang mate. Kaplum ziahziah, that ziahziah dan uh hi mawk ahi ve maw. Hih ka gam uh pen ki-ukna pen a kilaih kei a leh piang vetvet lo, piang vetvet lo hi ci-in ah gen ngaungau mawk ahi ve maw. Tua ahih manin ah ko guak tha bek muang kei unla, gamdang panin zong hong huh un ci-in ah thu nihna gen hi. A thu thumna a genna in ah bang hiam cih leh, hong mawhsak kei un ci ahi ve. Tua hong mawhsak kei un a cih pen bang thu hi ding hiam i cih tak ciangin ah, ama i nuntakna a bei lawh ding vai a genna hi in ah, hih danin ah thu kong gen pen hong mawhsak kei unla, ka nuntakna zong kila ding ka hih manin ah hong mawhsak kei un. Bang hang hiam cih leh, den in ah i gensa mah bangin ah Galkapte pen den mah ciang hi ka video ten khin leng mu ding a hong pai pah ding ahih manin ah, hong man hamtang ding, tai theihna ding lampi om tuan vet lo ahih manin ah hong that veve ding hi. Tua pen nong theihpih un ci-in ah gen a. Tua ciangin ah gam mipite i lungsim takpi lian pen ken hong gen hi ing. Hih gam mi, Iran gam mite in ah Iran galkapte le kumpite pen kideih ngiat lo hi a gamtat dan uh. Tua ahih manin ah hih a thuneihna uh a khengval lua, a nasepna uh limlim pen hoih kisa lo, zong kisuakta lo, nin cih takin ah hih ki-ukna pen kining hi ci-in ah gen a. Tua banah bang gen lai hiam cih leh, kei pen ka hih leh zukham sul a pau hi lo hi. Zuza, khaini, tuibuk, sahdah a kipan, kunpawng a kipan tua khempeuh pen ka a zang hi lo hi. Tua ahih manin ah zukham sul khawng a kampau hi lo ing a, pil sitset, cim sitset kawmin ah hih thute hong gen ka hihna zong hong phawk un ci-in ah gen hi. Tua banah Iran gam mipite i lungkiatna ci dia maw, ahih kei leh bang ci dia, a tua khat uh pen kidawk mahmah hi maw. A thanemna uh ci mai ni maw. Bang hang hiam cih leh ko le ko a pen do ung, a hiang do zo mahmah lo hi ung, a pua pan hong huh un. Ciang ngetna hi mawk in. Tua ahih ciangah Iran gam sunga om mite pen bang ci dia, a thau nem mahmah, kumpi hoih a sak lo hanga do zo mahmah lo ci leng zong a kikhial lo hong suak pah hi maw. Tua ahih manin ah hehpih huai mahmah uh hi. Tua ciangin ah i theih dingin ah Iran gam sunga omte i nupi khat a taisim khia thei, a omna mun pen a kigen nuam lo maw, security vai in ah a kigen nuam lo khat in ah a genna pen na siat tuak lua mawk ahi ve. In ah amah pen inn sungah, amau pen lampi kiangah om hi in ah, inn sungah a nupa vua inn sungah om. Tua ciangah a tate, ta nih, tapa nih nei in ah, a tate pen inn mai-ah, ei Zomi bangin ah i gen ciang inn tual a ci bang maw. Tua inn tualah naupang ahih ciang vua bawlung sui uh ci. Tua bawlung sui in ah, a unau vua bawlung a kisuisui pen, bawlung sui zong na siam khol lo hi lo dia. A bawlung pen lampi ah kikhuktosak kha hi ci. Tua lampi pen bawlung a kikhukto ciangah damdam a kikhukto kiaukiau pen nitak khua zing nai lo ci maw. Tua laitaka a kikhukto kiaukiau pen a nau penpen, a neu tum penpen ci dia maw, a ta neu zaw in ah tawmto, amau pen hua paden khawng pana na na mu dan ahi ve maw, nu le pa ten bel inn sungah a om uh hanga mu kawm dan maw. Tua hi in ah, tua dan ah bawlung ki a tawm dia va pai toh leh thau hong ging in ah, a u in ah va en, va taito pah, ko zong inn sung pan taikhia in ah, a u pen ko sanga tungto masa zaw ahih ciangah, ka nau, ka neu pen uh pen, ka ta neu pen uh pen na kap lum uh. Tua leh a u zaw bawlung suihpih pa in ah, tua bawlung tawm dia a nau a pai a kikap lup ciang amah zong va paito in, a nau a va lat suk dia, tai hong taipih suk dia a va paito pen, tua zong na na kap lum leuleu. Tua ciangah tua a paito tegel in ah kel kong ci mai dia maw, tua kongkhak pen khengto tuak a thau ging tuak. Tua ciangah kileh dih mahmah om lo ahih ciangah gam hoih lo cih pen kithei khin. Ahi hanga ka lawmpa in ah bangbang hileh i naupang tegel bangcia thau ging lang nai gin peuhmah ven, kap liang uh uai tam maw, naupang bel kap sam lo dih ve aw ci in ah a va paikhiat a, a va et khuadak leh amah zong kap leuleu. Tua ciang ka ta tegel le ka lawmpa pen kap lum uh in ah, tua ciang kei zong tai kha ngam nawn lo in ah, tua te ka lawmpa in zong pen a sih mah amah a tuk kawm mah in ah hong pai ken ci in ah a khut tawng pia in ah, kei pen tai in ah, koi dandan in hiam tai in i ka gam uh pen a taikhiatsan hi ci hi ve maw. Tua ciangin ah amah i gen lai in ah bangci gen lai hiam cih leh, khasiat huai lua ka gam uh ah thau tawh sandah piahte a kikap a liam a om leh zong, zato va a va puak leh zato ah pen kumpi galkapte lut in ah thau hanga liam ma thuak limlim pen kap lum pahpah lel ci. Bawl khuan pia vet lo ci. Tua ciangin ah a na bawlsim teitei, mundang khawngah a na bawlsim teitei bang a na om zenzen le zong tua pen kaplum, a siavuanpa nangawn zong a kaplum hi ci mawk ahi ve. Khasiat huai taktak mate guai. Tua zah donga pen hih Iran galkapte pen tawngcian ci diam maw, gilo mahmah uh, gitloh gamtat mahmah uh, damiah lulua gamtang uh maw. Tua hi in ah i mipi in la kumpi langpang in ah kumpi hoihsa lo a gamtat dan uh. A hiang kumpi in la mipi gamtat dan hoihsa lo suak mai lo diam maw. Tua hi in ah kikap ziahziah in ah mi pen tam cih taka tamin a si bekbek pen mawtaw tawh nawn ngekngek, nawn ngekngek hi ci liang ahi ve, mun khatah maw. Tua in ah hih thute khong i ngaihsut tak ciangin ah ei Kawlgam zong pen gamsia hi hang mate. Ahi zongin ah ei sangin ah amau bang pen a kumpipa uh suk zaw le kilawm maw. Kiteelna bawl ni zong ci nuam ngiat lo maw, tua man in man kei ta le kiteel pongpong ni ci le zong phadawm in ah ci ngiat lo. Kiteel ni zong ci lo, kumpi kilaihta ni zong ci lo hi mai. Amau i aana nuai ah maw om suak in ah, tu in ah ei a bel ahih leh leitung pen a sia om a hoih om. Tua dan lakah a sia pente lakah bel ei a zong pa kha in cin ah, a hiang sia pen lo maw, a hoihte lakah zong pa tuan lo ding ahi ve maw. Tua hi in ah kampha, kamsia kampha ci ni maw, ei bel Kawlgam a omte kamsia hang, i piankhiat Kawlgam khua i om khak pen kamsiatna khat hi ci phial liang hang ei maw. Ahi zongin gamdang khawngah Iran te zongin, mun tuamtuam khawngah buainate khawng i ngaihsut takteh ei a bel phadawm zaw mahmah cih nophuai phial maw taw. Ai a thuakte na thuak sam hang ci ni. Awle Kawlgam vai bel i gen sawm hi dihdih kei in ah kizom in ah i pau khak pak hi in ah, bangbang ahi zongin ah tuni in ah hih tengah Puria i thugenna a nuntakna amah le amah kithat ngiat a, kikaplum ngiat a, hih thu video a bawl khit ciangah tua dana gamta hi mawk in ah, tua ahih manin ah a kammal pen nakpi takin thupi hi. Tua ahih ciangah hih thu pen US in zong thei pah hi maw. Thei ta ahih ciangah Iran tawh kiho ding zong pen tua dana sawm lo nawn lo in ah, Iran te pen vanleng tawh kap ding hi zaw hi hong ci ta hi ve, Pu Trump mahmah in zong maw tun. Vanleng tawh kap a vik mang ding hi ci ta in ah. Tua ahih ciangah migilote bel gitlo gamtat mahmah tawh i thuh kei a leh lem lo hi. Lai Siangtho ah zong na vawh bang na at ding a ci lel ve leh cih dana Pu Trump i ngaihsutna hong pai ta in ah, vanleng tawh kap ziahziah ding in ah, bom khiat mang ding. Tua pen a lungsim dan hi pian ta maw. Tua ahih manin bangbang ahi zongin ah leitungah a genthei ei bek i kisak leh mi zong genthei ahih manin ah, ei a ding zong ngen ni, mi a ding zong ngen ni mate. Haksa mite, thungkia mite, a kihencip mite le mun tuam gam tuam a, a beidong mahmah, cih nading a thei ngiat lo maw taw, a lungkia mahmah mi, a thanem mite a dingin ah thungetna pen i lup thunget, i thawh thunget le i omna bangkim ah thungetna tawh mapang den ding hiang cih tua a thakin ah a kiphawk thaksak hiang ei le. If you're watching this, then I'm not around anymore. If you don't know, I'm from Iran. I want to make this video to send a message to America and to the West in general. Tomorrow, on Friday, President Trump is going to make a deal with this regime. I'm so fortunate that they haven't got me yet, but I guess that's why I'm doing it myself.